malinowym chłuśniaku przed ciekawych wzrokiem, zapodziani po głowy przez długie godziny, zrywaliśmy przybyłe tej nocy maliny. Palce miałaś na oślep skrwawione ich sokiem. Bąk z rośni huczał basem, jakby straszył kwiaty. Rdzawe guzy na słońcu wygrzewał liść chory. Z łachmaniałych pajęczęc skrzyły się wisiory i szedł tyłem na grzbiecie jakiś żuk kosmaty. Duszno było od malin, któraś szepcąc rwała, a szept nasz tylko wówczas nacichał w ich woni, gdym palcami wygarniał z podanej mi dłoni owoce przepojone wonią twego ciała. I stały się maliny narzędziem pieszczoty, tej pierwszej, tej zdziwionej, która w całym niebie nie zna innych upojeń oprócz samej siebie. I chce się wciąż powtarzać dla własnej dziwoty. Nie wiem, jak się stało, w którym oka mgnieniu, żeś dotknęła mi ręką spoconego czoła. Porwałem twoje dłonie, oddałaś skupienie. A chruśniak malinowy wciąż trwał dookoła. Ten wiersz napisał pan Leśmian.